¿Tu moto se calienta más de lo normal en viajes largos? Esto podría ser un problema en el sistema de refrigeración. A mí me pasó en una ruta larga, y el taller me cobró bastante por revisar el radiador y el nivel de refrigerante. Después, aprendí a hacerlo yo mismo. Ahora, reviso el sistema de refrigeración para evitar el sobrecalentamiento en viajes largos y evitar gastos extra. Si de verdad quieres aprender mecánica de motos de manera profesional, quiero comentarte que estoy preparando una clase totalmente gratis, donde te enseñaré a revisar y mantener el sistema de refrigeración de tu moto. Para participar comenta "yo quiero" o revisa el enlace en mi perfil para inscribirte.